kuno ku nyumba kumene ndithu tingati ndi kunsiwa nyumba ya boma komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Saulos Chilima amakhala. Ndipo masanawa mwambo umene ukatha kubweranso akuluakulu osiyanasiyana amene akufuna kuti atifotokozerenso madongosolo awo, koma chachikulu nchakuti ngati dziko mtsogoleri wa dziko lino wanena kuti makamaka walamula kuti tikhuze maliro amenewa kwa masiku 21. Tikhuze maliro amenewa kwa masiku 21 ndikuti sabata zitatu. Maliro amenewa timamvetsedwa m'mauno kuti ena ngachisilamu ndipo akhala kupita nawo mboma la Mangochi kuti akathe kuyika kumeneko mwambo wa maliro ukachitikira ku Mangochi. Pamene kuno aboma akhalanso akufotokoza koma anenetsa a president kudzera mwa nduna zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu kuti mwambo wa maliro onsewa boma ndi limene likhale ngati likutsogolera. Madongosolo ena azibwera koma ngati boma latenga gawo lalikulu kwambiri chifukwa likufuna lipereke ulemu pa zomwe zachitikazi. Ndi ngozi imene ngati dziko yatidzetsa nthumazi, anthu ali ndi tsemwe chifukwa malingana kufotokoza kwa anthu ene sizinambe zachitikapo imene yachitikira ngozi imene ya ndege imene agwera ndithu mboma limeneli la Mzimba. Masiku awiri chabe koma uthenga umene ndithu talandira dzulo ndi umene wasokoneza ndithu kachitidwe kathu ka zinthu ngati ya Malawi, koma chachikulu nchakuti tabwera pamodzi kudzera mu imfa zimenezi kuti titha kucheza komanso kulimbitsana mitima kuti mwambo ngati umenewo kapena zochitika ngati zimenezi tisamatayane yaye. Tizicheza ndithu limodzi komanso kulimbikitsana mtima wina ndi mzake. Ndi imene ndithu timachitira. Good morning. Morning. Yes, how are you? I'm well, and yourself? I'm fine. Your name first of all? My name is Brian Coombs. Yes. Sorry? You from where? From Lilongwe. Lilongwe. Yes. All right. Thank you so much for joining us this morning. We are here where the vigils for the late Dr. Saulos Chilima are being held. Maybe how will you miss the late Vice President? The late Vice President was a very close friend of mine from the early 90s. We spent a lot of social time together, walked many golf courses together, and he was just a very close friend of mine, family friend, somebody who I'm going to miss dearly. You were playing golf together? We always played golf together when he was free in the weekend. Every weekend when he was free, he made sure he called me and we had a round of golf together. Yes. And moving forward, I know you've a number of friends that were also playing a number of activities with him. How do you encourage them at this moment? At this moment, I think all we got to do is leave everything in God's hands. These things could happen to anybody. But going forward, it's going to be difficult, very, very difficult for us, especially in the golfing fraternity, to walk up there on a Sunday or a Saturday. Come, not chat with him, but we will just have to live with it. I want you to maybe share with us some of the
aims of such, activities? Because I know the Vice President was also at some point raising funds for charity. Yes, he was very instrumental in that section. He made sure that every time he was invited who didn't appreciate the game at the beginning, they always thought it was a rich man's game. But now the middle class, all the classes are playing golf, and we are trying to encourage especially the youngsters, young ones starting from the age of 6 going up, so we can have a fund, education fund for them while they play golf, and hope that one day we can have 1 or 2 professionals out of them. And these young people you're mentioning are pursuing different studies at the moment? Yes, they are in school, and one of our fundamental decisions I had made with him is to get them together, put them through some courses, pick maybe 12 of them, and make sure that they're properly educated and they can learn the game of golf properly. Any last word? May his soul rest in eternal peace. Thank you very Thank much. you. Thank you. That's another word there from the golfing sector. Mark Brahms is one of the colleagues of the late Dr. Saulos Chirima. Dr. Chirima used to raise some funds really in the, using the sporting activity for the vulnerable and different young people that are lacking maybe finances to pursue further their studies in different endeavors. And like he has said, they're going to miss him a lot. That initiative was being driven by solely the late Vice President. And to find a replacement is going to be hard, according to Mark Brahms. So a number of people really testifying a number of challenges that some people were facing, and connecting that to the initiatives that the Vice President was doing to help them. From Area 12 Vice President's State Residences, this is Franklin Mtambalika.
Sina? Itandiseni ambuye Yesu kuri chifundo chimene tikupempha kwa inu tionetse ena makhalidwe ndi muzintchito zathu. Itandiseni ambuye Yesu kuti maso athu akhale alifundo, tisaganizire zoyitanira kapena kuyepesa inu, koma nthawi zonse tiyang'ane ntchito zanu zabwino. Magazi ndi madzi otsikira mtima wa Ambuye Yesu ngati kasuku wa chipulumutso chathu. Ndikumbira inu. Magazi ndi madzi otsikira mtima wa Ambuye Yesu ngati kasuku wa chipulumutso chathu. Ndikumbira inu. Magazi ndi madzi otsikira mtima wa Ambuye Yesu ngati kasuku wa chipulumutso chathu. Ndikumbira inu. Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ifenso zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya, wachisomo chodzaza Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Kupera kwa apostoli, ine ndipempha Mulungu Atate amphamvu zonse, amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana wamwamuna yathu, amene anayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Filipo, anasautsidwa kwa Ponsiyo Pilato, anapachikidwa pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa m'manda, ndipo kucha wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse. Adzafuna kumweko kuweruza amoyo ndi akufa, ndipo ndipempha Mzimu Woyera, Eklesia Katolika woyera, ndipemphanso kuti oyera anjana, Mulungu atikhululukira zoyipa, tupitiriza ukawu ndi moyo wosatha. Amen. Atate achikhalire, tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, polipira machimo athu ndi a dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, mutichitire ife
ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi Atate achikhaulire tikupereka kwa inu thupi magazi mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka Ambuye athu Yesu Khristu polipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi Atate achikhalire tikupereka kwa inu thupi magazi mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka Ambuye athu Yesu Khristu polipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi Atate achikhalire tikupereka kwa inu thupi magazi mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka Ambuye athu Yesu Khristu polipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo
chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka Ambuye athu Yesu Khristu polipira machimo athu ndi a dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka Ambuye athu Yesu Khristu polipira machimo athu ndi a dziko lonse lapansi. Mulungu woyera wamphamvu ndi wa nthawi zonse mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera wamphamvu ndi wa nthawi zonse mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera wamphamvu ndi wa nthawi zonse mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Tipemphere. Atate achikhalire achifundo chopambana ndi chopanda malire mutiyang'ane mwachifundo ndi kukulitsa chifundo chanu mwa ife kuti pa mavuto tisamataye mtima koma chikhulupiriro tidzipereke ku chifuniro chanu chimene chili chikondi ndi chifundo. Amen. Chifundo cha Mulungu chilibe malire, malire, malire. Chifundo cha Mulungu chilibe malire. Chikondi cha Mulungu chilibe malire, malire, malire. Chikondi cha
Jero
Owelenga uchakosa. What do you mean?
Hey, Mr. Patrick, yeah, protocol man here. Thank you. How are you? Fine and all. You are the one celebrating us. No, I've gone to join. I don't know who is celebrating. Okay. Okay. You are the one singing. It's joint choir from St. Barnabas. Good. You have an ad hoc chapter or something? Where can I hide myself? Where can I hide myself? Toilet? I'm nothing, I just stuff like that.